Goleua'n meddyliau a'n calonnau gyda disgleirdeb dy bresenoldeb di yn ystod yr oedfa hon. Diffodd y cysgodion a gosod yn ein calon fflam gwir addoli, na all dim ei thagu. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes iawn i chi i'r oedfa ar y Sul arbennig hwn, Sul y Fam. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno ni. Gobeithio gewch chi fendith o gyd-addoli â ni bore yma. Croeso cynnes iawn. Y mae cariad yn amyneddgar. Y mae cariad yn gymwynasgar. Nid yw cariad yn cenfigenu. Nid yw'n ymffrostio. Nid yw'n ymchwyddo. Nid yw'n gwneud dim sy'n anweddus. Nid yw'n ceisio'i ddibenion ei hun. Nid yw'n gwylltio. Nid yw'n cadw cyfrif o gam. Nid yw'n cael llawenydd mewn anghyfiawnder. Ond y mae'n cyd-lawenhau â'r gwirionedd. Y mae'n goddef i'r eithaf, yn credu i'r eithaf, yn gobeithio i'r eithaf, yn dal ati i'r eithaf. Mewn gair, y mae ffydd, gobaith, cariad, y tri hyn yn aros, a'r mwyaf o'r rhain yw cariad. Petai rhywun yn digwydd prynu carden Saesneg heddi i gyfarch i mam, mae'n debygol taw'r geirie ar y garden fydde Happy Mother's Day. Wel, nid dwyrnod y mamau yw heddi, ond Sul y Fam, ac mae 'na reswm arbennig pam fod y dwyrnod hwn i gyfarch ein mam yn cwmpo ar y Sul. Mae Sul y Fam yn cwmpo yn ystod tymor y Grawys, yn y, sef y cyfnod yn arwain i fyny tuag at y Pasg. A flynyddoedd yn ôl, roedd gweision y morwynion oedd yn gweithio oddi cartre yn cael dychwelyd adref ar y Sul hwn, ac yn casglu bodau gwyllt yn y perthi i'w cyflwyno i'w mam fel rhodd. A dyna lle daeth y syniad o gyflwyno blodau i'w mam ar Sul y Fam. Hefyd, mae heddi yn gyfle i ni ddiolch am yr eglwys fel ein mam, oherwydd ynddi hi i ni'n cael ein magu yn y ffydd. Dyma salm gan W Rees Nicholas i'r fam, a diolch i Llinos am ddarllen y salm i ni. Salm i'r fam. I bwy y rhoddwyd cyfrinach, a phwy a gafodd ddealltwriaeth mewn helaethrwydd? Pwy sy'n aberthu heb ddannod ac sy'n gweini heb gŵyn? Gan bwy y ceir amynedd a sefydlogrwydd? Rhoes yr Arglwydd yn hon angor i deulu ac amddiffynfa i gartref. Gwyn eu byd y rhai a brofodd diriondeb mam ac a feithrinwyd yng nghysgod ei dioddefgarwch. Llywodraetha ar ei haelwyd fel brenhines ar ei theyrnas. Fe wylia wrth wely, heb gyfri'r oriau. Fe ddiddana ar ei ddilyn, a cheryddir anystywallt gan ei mowldio i'w delw ei hun. Yr Arglwydd, yn ei ddoethineb, a roddodd i famau'r ddaear synnwyr a deall da, a rhoddant hwythau i gymdeithas ei chalon. Gweddïwn. Ein Tad, diolchwn i ti am ein cartrefi ac am ein teuluoedd. Diolch am gael teulu'n caru, i ddylanwadu arnom, i'n hamddiffyn, i'n dysgu ac i'n harwain. Helpa ni i werthfawrogi'r gofal a'r cariad amlygwyd tuag ato ni ym more oes. Y lle mae cariad yn rheoli mae amynedd, tiriondeb a thrugaredd, a lle i gyd lawenhau, cyd-ddealltwriaeth, a chyd cario baich mor naturiol ac mor barod. Diolchwn i ti am deuluoedd a fu'n ein meithrin mewn ffydd ac a ddysgodd i ni beth sy'n bwysig ac a fu yn ein harwain i'th addoli a'th adnabod. Diolchwn am bob dylanwad, hyfforddiant a chefnogaeth a'n paratoad ar gyfer bywyd, am wersi'r aelwyd lle magwyd ni, am y disgyblu tyner a fu arnon ni drwy fyw gydag eraill yn yr un cwmni. ac am yr hyn a gyfrannwyd i'n bywyd ni drwy fywyd y rhai a'n carodd ni. Wrth i ni ddiolch am yr hyn a gawsom mewn bywyd, cyflwynwn i ti deuluoedd ein dydd, yn arbennig y rhai sydd mewn dryswch a digalondid. Cofiwn am holl blant y byd nad ydynt yn gwybod beth yw cariad teulu. Bydd drugarog wrth y blant ble bynnag y bônt, ac yn arbennig y rhai sy'n diodde' oherwydd rhyfeloedd, afiechyd, newyn, dinistr ac eisie. Bendithia nhw a chynnal nhw yn dy gariad, er mwyn Iesu Grist, ein Harglwydd a'n Gwaredwr. Amen. I ni'n dod ynghyd heddi ar Sul y Fam. Dwyrnod llawn diolchgarwch, atgofion a chariad. Fe ddaw rhai ohonon ni mewn llawenydd, yn barod i ddiolch am famau a'n magodd. Daw eraill yn cario hiraeth am famau yr ydyn yn eu colli. Mae gan rai straeon cymhleth, perthnasau dan straen, gobeithion heb eu gwireddu, neu'r hiraeth dwfn i fod yn rhiant. Beth bynnag a ddaw gyda ni heddi, mae'r dwyrnod hwn yn ein hatgoffa ni o wirionedd pwysig a phwerus iawn. A hynny yw bod cariad mam yn gyfrwng cryf iawn sy'n sianelu cariad Duw yn ein byd. Mae mamolaeth yn llawer, llawer mwy na rhywbeth biolegol yn unig. Mae e'n alwad o'r galon yn dyw e. Mae e'n emynedd sy'n gwrando, yn gryfder sy'n amddiffyn, yn dynerwch sy'n cysuro, yn ddewrder sy'n aberthu. Mae'r cariad hwn yn ein gyrru ni aros ar ein traed trwy'r nos os oes angen. Mae'n ymddangos hyd yn oed pan 'y ni'n flinedig. Mae'n rhoi heb gadw cyfrif. Mae'r math hwn o gariad yn siapo bywyde'n dawel ac yn ffyddlon ddydd ar ôl dydd. A phan welwn ni gariad fel hyn, 'y ni'n gweld rhywbeth sanctaidd. Mae'r ysgrythur yn aml yn disgrifio Duw gyda rhyw dynerwch mam yn perthyn iddo fe. Oherwydd bod pob mam yn adnabod ei phlentyn yn ddwfn, yn timlo'i llawenydd a'i phoen yn ddwys, yn gwrthod rhoi'r gorau iddi, yn caru nid oherwydd rhyw bethau maen nhw wedi cyflawni, ond oherwydd eu bod nhw'n perthyn. Ac onid dyma sut mae cariad Duw hefyd? Onid dyna sut mae Duw yn ein caru ni? Pan 'y ni'n syrthio, mae Duw yn ein codi. Pan 'y ni'n crwydro, mae Duw yn chwilio amdano ni. Pan 'y ni'n wylo, mae Duw yn sychu'n dagre. Nid rhyw gariad gwan yw cariad mam. Mae e'n gariad sydd yn gryf ac yn wydn ac yn barhaus. Mae'n cario bywyd. Mae'n amddiffyn gobaith. Mae'n creu mannau diogel lle gall pobl dyfu. Heddi, 'y ni'n anrhydeddu'r cariad hwnnw. Heddi ar Sul y Fam, 'y ni'n anrhydeddu mamau, mam-gu's neu neinie, llys-famau a mamau maeth, mamau ysbrydol a mentoried. 'Y ni'n cofio am y rhai sydd yn famol trwy addysgu pobl a gofalu ac arwain a charu. Mamolaeth yw pob gweithred o feithrin bywyd rhywun arall gyda thosturi a ffyddlondeb. Ac yn hynny o beth, wy'n gobeithio bod ni gyd fel Cristnogion yn rhan o'r famolaeth honno. P'un os oes gyda ni blant ein hunain neu beidio, 'y ni gyd yn rhan o'r famolaeth. Achos i ni gyd wedi cyflwyno doethineb a charedigrwydd i bobl, i ni gyd wedi annog bobl, i ni gyd wedi cywiro bobl. Falle nad yw pawb erioed wedi clywed y gair diolch, ond mae Duw yn gwybod ein bod ni gyd yn gyfryngau y cariad hwnnw. Gall cariad mamol fod yn hawdd i anwybyddu, cofiwch, oherwydd bod e wedi wau i ddyddiau cyffredin. Prydiau bwyd wedi paratoi, dillad wedi golchi, gweddïau wedi sibrwd, teithiau wedi rhoi, dagrau wedi sychu, cwtshis wedi cael eu cynnig. Gweithredoedd bach, ond mae effaith y gweithredoedd hynny yn ddi-ben draw. Heddi felly, 'y ni'n oedi i ddweud diolch. Am yr aberthau gweladwy a'r aberthau anweledig. Am y cryfder pan oedd dyddie'n drwm. Am gariad na rhoddodd y gorau i garu. Ond wrth gwrs, dyw Sul y Fam ddim yn ymwneud â derbyn cariad yn unig, mae e'n ymwneud â rhannu cariad. Mae'r byd heddi'n hiraethu am galonnau mam. Plant sydd angen arweiniad. Pobl oedrannus sydd angen cwmnïaeth, ffrindiau sydd angen anogaeth, dieithriaid sydd angen cwmni a charedigrwydd. I ni wedi cael ein galw i fod yn gymuned sy'n meithrin bywyd. Teulu'r eglwys sy'n croesawu'n gynnes, yn gwrando'n ddwfn, yn gwasanaethu'n dyner ac yn caru'n hael. Pam wnewn ni hyn, fe fyddwn ni yn adlewyrchu cariad Duw. Ar Sul y Fam, i ni'n diolch, ond hefyd i ni'n cael ein herio i ymwroli o'r newydd i fod yn sianeli ac yn gyfryngau cariad Duw yn ein byd ni. Gweddïwn. Dduw cariad, helpa ni fod yn gyfryngau dy gariad di yn ein broydd, yn ein cymunedau, ar ein haelwydydd ac yn ein byd heddi. Diolch i ti am dy gariad tuag aton ni yn dy Fab Iesu Grist. Ac wrth i ni baratoi ein hunain ar gyfer y Pasg, cyfeiria'n calonnau tuag at Galfaria, wrth i ni gofio unwaith yn rhagor pa mor ddrud i ti yr oedd cadw'r byd. Dduw'r cariad, tyn ni yn nes atat ti ac at ein gilydd. Yn enw Iesu Grist. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa. Tan y Sul nesa, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein Harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fyddo gyda ni oll. Amen.